Baik, ada masih bersama kami di Bincang Sati dan kita masih membahas topik kita hari ini, mendengkur itu biasa atau berbahaya dan hubungannya dengan COVID-19 itu seperti apa? Bagi Anda yang memiliki pertanyaan, Anda bisa menghubungi kami di nomor 0212903264 atau DM Instagram kami di @bincang_sati.tv. Telah hadir bersama kami di studio Bincang Sati, Dr. Andreas Prasaja RPSGT, spesialis kesehatan tidur dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kemayoran. Selamat pagi, Dr. Andreas. Apa Selamat kabar? pagi, baik. Selamat datang kembali di Bincang Sati. Udah lama banget kayaknya Iya. ya kesini ya, Dok ya. Lewat Zoom aja gitu ya, Iya. Dok ya. Hari ini kita datang lagi di studio meskipun looknya kita agak berbeda karena ini sebagai edukasi protokol kesehatan gitu ya, Dok ya. Oke, selama pandemi ini, Dok. Kalau kita berbicara tentang ini kan judulnya juga agak serem nih ya, mendengkur dari COVID-19 gitu kan, ada hubungannya atau enggak gitu kan. Kalau ngomong biasa atau berbahaya sebenarnya ada berbahayanya. Tapi kan kemudian hubungannya ketika pandemi ini dengan COVID seperti apa gitu. Nah, sebelum kita membahas hubungan antara si mendengkur dan COVID, sebenarnya dimaksud dengan mendengkur itu apa sih, Dok? Jadi gini, kalau mendengkur ini kan memang suara yang mengganggu gitu ya pada saat tidur. Nah, tetapi fokus kami ini bukan di suaranya, bukan di gangguannya, tetapi lebih pada gangguan nafasnya. Oh, Karena yang paling kita khawatirkan pada seorang pendengkur adalah terjadinya henti napas saat tidur. oke. Namanya sleep apnea. Nah, kalau nafas berhenti-berhenti, jadi Nah, ini tersumbat nih saluran nafas. Sehingga walaupun ada gerakan nafas, tidak ada udara yang bisa lewat. Akibatnya kan kayak dicekik nih saat tidur. Karena sesak, penderitanya akan terbangun, tidur lagi. Tidak sadar. Oh. Jadi walaupun sepanjang malam terbangun-bangun, gelombang otaknya terbangun-bangun, kita sebut sebagai microarousal, si penderita tidak menyadarinya. Yang dia rasakan hanya ya udah tidur dari malam sampai pagi. Cuma kalau bangun kok ya kurang segar, siang masih mengantuk, hypersomnia, jadi sepanjang hari mengantuk. Nah, ini yang dirasakan gejalanya. Nah, sayangnya di Indonesia kan masyarakat kita masih menganggap mendengkur tuh wajar. Kemudian orang ngantukan tuh malas. Gitu kan. Jadi akhirnya kayak sesuatu yang ya udah deh gitu, mungkin karena capek atau malas gitu. Padahal sebenarnya ada sesuatu ya. Berarti sebenarnya mendengkur ini bisa dikatakan kayak alarm bagi kesehatan tubuh kita gitu nggak sih, Dok? Gini, jadi awalnya dari mendengkur, dari henti napas saat tidur yang berakibat nanti ke hipertensi, diabetes, berbagai penyakit jantung, stroke, depresi, kematian, impotensi. Oh. Ya, jadi akibatnya tuh kemana-mana. Ya, nah sekarang begini, dari kurang tidur saja nih, daya tahan tubuh sudah menurun, ya kan? Karena daya tahan tubuh manusia hanya bekerja pada saat tidur, oke? Begitu kurang tidur, daya tahan tubuh menurun. Apalagi kalau seorang pendengkur, dia durasi sih cukup, tetapi kan kualitasnya ini loh yang buruk. Sehingga bangun nggak segar, siang mengantuk. Betul. Nah, ini jadi porsi tidurnya nih selalu kurang. Nah, tentu saja daya tahan tubuhnya buruk. Nah, salah satu banyak sudah penelitiannya, misalkan seseorang diekspos dengan waktu itu pada tikus sih, seseorang tikus diekspos dengan virus flu. Nah, yang tidurnya dijaga dan yang satu diganggu terus. Nah, yang diganggu terus jadi terserang flu. Nah, kalau pada manusia waktu itu di tesnya adalah respon terhadap vaksin flu. Dari vaksin disuntikan, vaksin virus disuntikan sampai timbul daya tahan terhadap virus flu-nya kan perlu waktu tuh. Nah, kalau yang cukup tidur, wah responnya cepat. Sedangkan yang tidurnya kurang, tidurnya tidak bagus, responnya jadi melambat dan tidak sebagus yang cukup tidur. Itu sebabnya kita harus mulai memperhatikan kesehatan tidur kita. Ya, jadi daya tahan tubuh ini nggak melulu hanya vitamin, olahraga, justru yang jadi dasar adalah kesehatan tidurnya. Jadi dari pola istirahatnya ya, karena dalam tidur itu
ada sistem imun tubuh yang kemudian di recharge gitu ya dok Iya. ya bahasanya. Tapi kan selama ini kita taunya nih dok ya, ini mungkin pandangan masyarakat awam, mendengkur itu identik dengan kegemukan gitu. Orang-orang dengan obesitas atau ya setidaknya gemuk itu yang mengalami mendengkur. Apakah memang untuk yang gemuk aja atau sebenarnya semua orang berpotensi mengalami mendengkur atau sleep apnea ini? Begini, kalau kita baca literatur pada negara-negara Caucasian, negara-negara barat ya, orang-orang bule gitu, memang faktor utamanya adalah kegemukan. Tapi ingat, struktur wajah dan leher kita beda nih. Ya kan? Mereka rahangnya lebar, lehernya panjang, sedangkan kita orang Asia sempit dan lehernya pendek. Tidak perlu gemuk untuk menderita sleep apnea. Banyak kok yang langsing gitu ya, mendengkur. Oke. Itu banyak. Jadi jelas kalau gemuk akan memperburuk. Ya, tapi jangan lupa sleep apnea sendiri akan menyebabkan kegemukan. Oh, ya, karena kan metabolisme tubuhnya terganggu. Oke. Ya kan? Terus terbangun-bangun tanpa terjaga. Nah, ini akan mengganggu sistem metabolisme. Di mana hormon-hormon yang harusnya menahan nafsu makan jadi rendah. Sedangkan hormon-hormon yang merangsang nafsu makan jadi tinggi. Orangnya jadi rakus. Dan otak yang lelah, otak yang mengantuk secara otomatis akan mencari zat-zat yang rasanya asin, manis, gurih, yang enak-enak. Nah, apa? Ini kan otak akhirnya mengirim sinyal lapar. Iya. Untuk menambah energi, tapi excuse-nya sebenarnya. Nah, apakah ini kemudian yang aku juga sering baca-baca, katanya mendengkur ini bisa menyebabkan kayak hipertensi, diabetes, stroke segala macam juga mungkin karena akhirnya dari kurangnya kualitas tidur, akhirnya pengaruh ke pola makan dan pola hidup gitu ya dok? Pola makan, pola hidup ditambah begini, sistem metabolisme kita begitu kita mendengkur, di mana otak terbangun tanpa terjaga, membuat badan kita stres. Kita sebut sebagai stres oksidatif. Nah, stres oksidatif inilah yang ada chain reaction-nya, ini akan merusak pembuluh darah, sehingga mengeras secara dini. Nah, ini yang akibatnya ke hipertensi. Ya, kemudian sistem metabolisme akan membuat yang terganggu, akan membuat gula darah kita cenderung tinggi. Jadi salah satu ciri-cirinya kalau dari pemeriksaan lab nih, kalau yang sudah tahap lanjut, kita bisa lihat bahwa kontrol gula darahnya nggak baik, kolesterol khususnya LDL meningkat. Nah, kemudian pada jantung, setiap kali mampet di sini, nah ini kan dada naik turun nih, akibatnya dia nyedot, ini mampet, tekanan dalam dada kan tinggi. Nah, tekanan yang tinggi ini akan menghimpit jantung, sehingga jantung di dalam nih, wah dia kerjanya berat. Nah, kalau jantung kerja keras saat tidur, salah satu cirinya adalah jantung akan mengeluarkan zat-zat yang sifatnya merangsang kencing. Sehingga si penderita banyak yang tengah malam nih bangun untuk kencing berulang kali. Berarti itu efeknya gitu ya dok ya. Dan biasanya saya peringatkan kalau bangun untuk kencing lebih dari 2 kali setiap malam, tolong deh olahraganya yang ringan-ringan dulu, jangan yang kardio. Oke, untuk mengatasi itu ya dok ya. Nah, yang terakhir ini dok, yang juga trending viral, saya juga sempat baca, ini di masa pandemi ini nggak tahu ya, akhirnya semua jadi agak lebih aware dengan kesehatan gitu ya, banyak yang baca artikel gitu. Katanya ada hubungannya tidak sih antara mendengkur dan COVID gitu? Persis, jadi begini, ada beberapa penelitian survei yang menunjukkan bahwa dari sekian penderita COVID ini, kok sekitar 25-28%-nya ini adalah penderita sleep apnea. Pendengkur. Tinggi sekali. Tinggi. Dan kemudian survei lanjutannya yang memang masih skala kecil ya, tapi survei lanjutannya ini menunjukkan bahwa kalau penderita sleep apnea-nya berat, ya kemungkinan besar untuk masuk ke ICU. Kalau sampai kena COVID, itu akan menjadi parah. Nah, kenapa? Karena itu tadi, stres oksidatif ini, seorang penderita sleep apnea akan berada dalam kondisi peradangan kronis. Jadi selalu dalam keadaan peradangan, di mana faktor-faktor peradangan ini tinggi pada orang penderita COVID yang mengalami badai sitokin. Badai sitokin ini kan
COVID yang parah sekali yang menyerang paru-paru segala itu ya. Nah, ini hubungannya. Gitu. Nah, kemudian beberapa penelitian karena kekurangan ventilator lagi. Di Amerika kan ventilator kurang. Akhirnya pasien-pasien COVID juga dibantu dengan alat bantu nafas namanya BiPAP. Yang untuk penderita sleep apnea sebenarnya. Nah, tetapi saya harus memperingatkan ini nggak boleh sembarangan dipakai. Kalau dipakai harus di kamar sendirian, nggak boleh ada orang lain karena bisa menularkan. Gitu, bisa menularkan COVID. Dan di Amerika memang digunakan hanya pada ruangan-ruangan di rumah sakit yang bertekanan negatif, di mana kalau ada virus dibuang keluar. Jadi nggak boleh sembarangan juga. Nggak boleh sembarangan ya. Oke. Tapi kan gini dok, biasanya kalau kita sebagai orang awam nih ya, berarti kalau ada sleep apnea kan tadi henti napas seperti itu. Sementara kalau kita bernapas itu kan memasukkan oksigen gitu ya dok ya ke dalam tubuh atau aliran darah kita gitu. Nah ketika orang henti napas, berarti asupan oksigennya agak kurang di darah hingga akhirnya mungkin kita sering dengar yang belakangan ini tuh kayak happy hipoksia gitu. Itu ada hubungannya, berarti ada hubungan erat dong dengan COVID atau gimana itu? Karena kalau penderita sleep apnea selama tidur oksigennya kan turun naik. Nah, kita sebut sebagai hipoksia intermittent karena dia turun terus naik. Dan rata-ratanya biasanya juga mulai rendah. Nah, ini akan berhubungan menjadi kalau kena COVID, nah penurunan oksigennya jadi drastis. Ekstrim ya. Ekstrim. Itu sebabnya memang masih dalam proses penelitian, tapi kita sudah harus waspada. Ya, semua sleep apnea harus di screening. Jangan sampai berlanjut ke sampai kena COVID jadi berat. Itu maksudnya. Jadi seruannya adalah itu. Karena selama pandemi, terus terang pelayanan kedokteran tidur menurun drastis. Ya, karena kan salah satu pemeriksaannya adalah pemeriksaan tidur. Ya kan, ini kita tahan-tahan dulu. Udah deh, jangan dulu. Tapi begitu muncul penelitian-penelitian ini dari American Academy of Sleep Medicine sudah menyerukan ini urgent. Kita pelayanan harus tetap berjalan. Penderita sleep apnea harus segera dirawat. Karena mungkin berhubungan dengan COVID-19 yang parah. Oke. Berarti memang ada hubungan erat antara si mendengkur ini yang memang sangat mengerikan sekali. Untuk orang biasa aja tidak ada hubungan dengan COVID, ini punya risiko yang tinggi apalagi ketika ada COVID gitu ya dok ya. Oke, nanti kita akan lanjutkan lagi perbincangan kita bagaimana kemudian hubungan mendengkur dan COVID-19 ini. Bagi Anda pemirsa yang mungkin mendengkur gitu ya, punya keluhan mendengkur, kayaknya Anda harus nelpon ke sini deh untuk nanya-nanya gitu ya. Oke, baik. Bagi Anda yang memiliki pertanyaan, Anda bisa menghubungi kami di nomor 021 290 32644 atau DM Instagram kami di @bincangsati.tv. Kami akan segera kembali. Baik, Anda masih bersama kami di Bincang Sati dan kita masih membahas topik kita hari ini, mendengkur ini biasa atau berbahaya dan hubungannya dengan COVID-19 seperti apa. Bagi Anda yang memiliki pertanyaan, Anda bisa menghubungi kami di nomor 021 290 32644 atau DM Instagram kami di @bincangsati.tv. Masih bersama dengan Dr. Andreas Prasaja RPSGT, spesialis kesehatan tidur dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kemayoran. Dok, kalau kita berbicara kan sleep apnea ini mungkin orang, tadi dokter sempat bilang, kayaknya di Indonesia ini masih banyak yang menyepelekan gitu kan ya dok ya. Nah sebenarnya ketika kita berbicara sleep apnea, di titik mana kita bisa melihat sleep apnea itu, apa kita memiliki keluhan sleep apnea atau tidak, dan di titik mana ketika kita memiliki sleep apnea itu bisa dikatakan kayaknya agak worry dan harus segera dicek deh gitu. Nah begini, sebenarnya ya semua mendengkur itu harus kita periksa sebenarnya ya, tetapi sudah menjadi tanda bahaya adalah kalau sudah mengganggu fungsi. Artinya siang udah mulai ngantukan gitu kan. Nah, ini udah harus periksa. Nah, sayangnya lagi kalau untuk di kita sekarang stimulan di mana-mana. Iya, betul. Dengan mudahnya pesan kopi di mana-mana, tinggal GoFood dan lain sebagainya kan cepet gitu ya. Nah, ini sehingga menutupi kantuknya. Nah, hypersomnia, kecuali kalau yang sudah parah-parah ya mau ngopi mau apa juga nggak mempan gitu kan. Nah, menjadi urgent harus segera adalah kalau pendengkur sudah ada hipertensi atau ada diabetes
ada gangguan pada jantung, pasca stroke. Nah, ini udah urgent, udah harus diperiksa. Nah, kalau pada wanita hamil ya, khususnya yang kok mengalami peningkatan tekanan darah, peningkatan gula darah, ini indikasi juga untuk segera diperiksakan. Untuk segera diperiksakan. Nah, bagaimana cara meriksanya? Apakah bisa sendiri atau tidak? Nanti akan kita bahas. Kita DM Instagram dulu. Sudah ada DM Instagram kita di @bincang-saya-tidak-tv. Kita lihat dari siapa? Dari @dodo_wahyudi. Dok, usia saya 45 tahun. Kata istri, saya mendengkur saat tidur terlentang. Lalu disenggol istri untuk miring, tapi nanti ya balik lagi telentang dan mendengkur lagi gitu. Itu kenapa ya dok? Ada obatnya atau tidak gitu? Jadi posisi telentang mendengkur digeser sama istrinya, nggak mendengkur tapi telentang lagi mendengkur lagi gitu. Ini kenapa ya? Nah, jadi ini khas pada orang Asia ya. Pertama ini khas pada orang Asia yang kita sebut sebagai positional sleep apnea. Itulah orang Asia itu nggak perlu gemuk. Ya, tapi khasnya adalah positional sleep apnea, di mana kalau terlentang lidah kan jatuh belakang, gitu kan, sehingga menutup saluran nafas, parah. Begitu miring, dia akan lidah jatuh ke samping, mendengkurnya akan berkurang. Tapi masalahnya adalah siapa yang bisa terus miring? Istrinya jadi kualitas tidurnya juga nurun ya dok ya? Sepanjang malam akan bolak-balik. Apalagi kekurangan oksigen pasti akan banyak bergerak. Nah, yang kedua, ini seriously ada penelitiannya ya. Namanya diagnosis sikut. Semakin sering disikut sama pasangan, udah periksa deh. Berarti ada something wrong gitu ya. There must be something wrong. Gitu, karena ya itulah mendengkur itu kan bukan suara yang mengganggu saja, tapi kesehatan napasnya ini loh. Nah, banyak pasangan di Indonesia itu yang pasangannya, istrinya itu bukan terganggu sebenarnya, tapi sudah sampai tahap takut. Yang mendengkur kan ngorok, nggak berasa, tapi pasangannya nih ngelihat, aduh kok ngoroknya nafasnya gini banget sih, ngeri banget sih gitu kelihatan. Bahkan ada yang sampai dalam tidur itu tanpa sadar dia dalam posisi duduk, terus duduk gitu kan, karena saking seseknya. Gitu. Apakah ada obatnya? Ya, kita ada cara-cara perawatannya. Tetap harus diperiksakan ya dok ya. Oke, semoga ini bisa menjawab pertanyaan dari Pak Dodo Wahyudi ya, yang sering dapat curhatan dari istrinya. Semoga sehat-sehat terus buat Pak Dodo, dan kalau perlu Anda harus ketemu dengan Dokter Andreas ini ya, supaya tidak lama-lama ini penyakitnya ya. Oke, nah kalau berbicara tentang mengetes sendiri, ini dokter hari ini bawa sesuatu, ini apa ini? Jadi gini, berbeda dengan dokter lain. Kalau dokter lain kan harus ketemu pasien dan memeriksakan secara langsung gitu ya. Kalau saya saat ini karena pandemi, saya batasi untuk yang menerima pasien secara langsung ya. Jadi secara online, kemudian pemeriksaan tidur. Yang kedua kan pemeriksaan tidur. Nah, pemeriksaan tidur memang yang paling lengkap di rumah sakit. Kita ada laboratorium tidurnya, tapi sekarang kami kembangkan yaitu pelayanan untuk bisa di rumah pemeriksaannya. Di rumah. Oke. Jadi alat ini dikirimkan gitu ya, dan beserta link YouTube petunjuk pemakaiannya gimana, sehingga pasien bisa pakai sendiri. Very simple gitu ya dok ya? Sangat simple. Kayak ini nih ya. Pertama ini kan belt. Nah, belt ini di dalamnya ini sudah dijahit sensor. Udah ada sensornya, sehingga waktu dipasang ini tinggal dilingkarkan di dada gitu, kemudian di bagian depan dipasang seperti ini. Nah, nanti dia akan merekam setiap gerakan napas. Dada bergerak, nah dia kan akan mengembang. Ya. Nah, kemudian ini tinggal pasang ujung jari untuk saturasi denyut jantung ya. Dan ini seperti selang oksigen biasa. Ini untuk merekam airflow, aliran udara ya. Dan very simple. Pasien juga tinggal isi baterai biasa aja kok. Oke. Ini bisa dilakukan sendiri gitu ya dok ya? Iya. Ada beberapa alat yang saya nggak bawa, itu adalah yang sederhana sekali, cuma menggunakan kayak jam tangan gitu, banyak sekali alat-alatnya macam-macam ya. Nah, cuma perbedaannya adalah karena dilakukan di rumah, saya harus ekstra hati-hati waktu menganalisa data. Gitu kan, karena grafik-grafiknya nggak sesederhana langsung dibaca gitu, nggak bisa. Kita harus baca satu persatu setiap detik nafas, setiap perubahan
kerja jantung kita harus baca hati-hati. Sebenarnya sampai disiapkan kit khusus untuk orang di rumah ini berarti sebenarnya ini menjadi satu permasalahan yang sangat worry sekali gitu ya dok ya? Persis. Itu sebabnya kita sudah semakin kesini makin kembangkan, semakin portable. Bukannya tidak mungkin nanti di masa depan kita bisa disposable. Kemudian datanya di cloud seperti itu. Oh, luar biasa. Perkembangannya sudah seperti itu. Jadi dokter pun hari gini harus juga ikut move on ya. Harus melek teknologi. Jangan 3.0 ya, udah 4.0 bahkan mungkin nanti 5.0 gitu ya dok ya. Nah sebenarnya kalau ada alat seperti ini sebenarnya kita kembali lagi ke masalah sudut pandang orang Indonesia. Ini pengetahuan dan kesadarannya seperti apa untuk paham dengan kualitas tidurnya dok? Kalau sekarang sih sudah lumayan ya. Saya sudah berpraktek di Indonesia ini sekitar 15 tahun. Wow. Nah, kalau awal-awal, waduh tuh setengah mati, pasien datang pun biasanya dengan keluhan, aduh ngantukan, atau aduh mendengkur. Nah, tapi kalau sekarang pasien datang sudah dengan pengetahuan. Dia datang keluhannya, dok, kayaknya saya kena sleep apnea deh. Udah langsung tahu istilah sleep apnea ya? Atau dok saya ngantukan, jangan-jangan saya narkolepsi. Nah, udah paham banget berarti ya? Udah paham. Sekarang pengetahuan kan bisa didapatkan di mana-mana ya. Oke. Nah, lalu pertanyaannya ketika mungkin tingkat kesadaran itu sudah mulai tumbuh gitu ya, meskipun ya bertahap gitu ya dok ya. Sebenarnya untuk kita-kita yang mungkin menonton acara kita hari ini secara live atau nanti mungkin menyaksikan kita di channel kami di YouTube gitu ya. Sebenarnya ada tidak sih cara-cara khusus yang bisa kita lakukan untuk mengurangi mendengkur itu, bahkan mungkin bisa menghilangkan gitu? Nah, kalau tahap-tahap awal yang saya selalu sarankan memang antara tidur miring ya, terus bisa diganjel guling gitu kan di punggungnya jadi nggak banyak bergerak ya. Tapi mungkin itu untuk short term-nya gitu ya dok ya, atau gimana? Ya untuk tahap awal aja sih. Awalnya. Atau kalau yang sudah agak lanjut nih, tidurnya setengah duduk. Bukan setengah duduk benar-benar ya, kira-kira dinaikkan lah. Berapa derajat? Berapa derajat, 15-20 derajat gitu ya. Tapi bukan lehernya, tapi dari punggungnya. Oh dari punggungnya, bukan bantalnya ya, tapi dari punggungnya. Ya, bantalnya agak banyak. Oh, berarti agak banyak. Agak banyak gitu ya. Nah tapi ya kalau untuk jangka waktu panjang tentu nggak sehat untuk tulang punggung. Bila lumayan lah. Ya kalau masih bisa mau mencoba menurunkan berat badan dulu ya silahkan. Ya tapi kalau sudah ada gangguan pesan kami ya segera diperiksakan, jangan tunda-tunda lagi. Oke, berarti kalau hubungannya orang mendengkur, apalagi di masa pandemi gitu ya, karena udah terlanjur mendengkur gitu ya, ada apa ya bahasanya, risiko lebih besar bagi mereka yang punya penyakit penyerta. Dan diduga risikonya seperti apa? Apakah memang semua penyakit penyerta ini ada risikonya plus mendengkurnya gitu? Iya, jadi berbagai penyakit penyerta COVID-19 ternyata kan disebabkan oleh sleep apnea. Oh, iya kan sleep apnea menyebabkan hipertensi. Sleep apnea menyebabkan penyakit-penyakit jantung. Ya, kontrol gula darah juga akan sangat sulit kalau masih mendengkur. Jadi ini faktor yang benar-benar harus mulai kita lihat. Oh, berarti menjadi base factornya nih si sleep apnea ini ya? Iya. Gitu. Jadi ya sejawat-sejawat kami sih sekarang awareness-nya sudah mulai bagus gitu. Jadi beberapa sejawat di jantung misalkan banyak yang kirim pasien, ini harus segera nih, ini harus segera gitu. Karena salah satunya misalkan baru aritmia aja itu udah harus diperiksakan. Atau dari sejawat spesialis jantung kan ada tuh pemeriksaan Holter. Ya itu untuk merekam denyut jantung, kemudian tekanan darahnya juga ada yang alat bisa merekam tekanan darah sepanjang hari gitu. Dilihat polanya gimana. Nah itu ada di mana tekanan darah harusnya malam tidur sama bangun pagi ya itu lebih rendah pagi. Nah kalau sama, nah mesti dilihat nih tengah-tengah menjelang pagi suka tahu-tahu tuk drop terus naik tinggi. Nah ini juga tanda-tanda. Nah banyak dari sejawat jantung melihat hasil seperti ini langsung dikirim
ke kami, dan memang hasilnya bagus kok nantinya. Nah, selama ini kan kita sebagai masyarakat awam cuma tahunya gara-gara penyakit penyerta risikonya besar ke COVID. Ternyata di balik penyakit penyerta ada sleep apnea di situ ya, Dok, sleep ya. apnea. Ya ampun, ini sesuatu yang belum teredukasi dengan baik ini ke masyarakat. Sayangnya gitu ya. Mereka harus lebih aware lagi dan lebih waspada, sehingga kalau punya keluhan sleep apnea harus segera deh gitu ya, apalagi punya penyakit penyerta gitu ya, Dok ya. Nah, pengobatan terbaik itu kan beda-beda mungkin ya, Dok ya. Nah, itu berarti mulai lihat dari tingkatan mendengkurnya atau gimana itu? Nah, kita lihat dari derajat keparahan henti napas. Secara kuantitatif kita sebut apnea hypopnea index. Berapa kali henti napas per jam? Oh, berarti dokter kalau konsultasi ke dokter harus ngeliatin itu berapa? Nah, ini pakai alat ini pakai direkam. alat ini. Berarti waktu kita tidur dipasang? Dipasang. Nah, terus saya analisa, termasuk menghitung nih. Berapa jam, berapa kali setiap jam ya? 0 sampai 5 kali masih normal, 5 sampai 15 kali ringan, 15 sampai 30 kali sedang, lebih dari 30 ya berat. Dalam berapa menit? Dalam 1 jam atau berapa menit? Iya, sepanjang malam. Oh, sepanjang malam? Sepanjang malam. Minimum 4 jam. Kalau kurang dari 4 jam kita nggak mendapatkan data utuh. Harus sepanjang malam. Itu, lebih dari 4 jam paling tidak. Orang kan tidur bisa rata-rata di Jakarta kan hampir 7 jam ya. Yang bagus bisa 8 jam, 9 jam ya, datanya akan lebih bagus lagi. Karena tahapan tidur juga nanti mempengaruhi. Makin dalam ya makin rileks, berhenti napasnya makin parah tuh. Jadi mendengkur pun sepanjang malam nggak sama. Ada yang baru tidur nggak mendengkur, tidurnya dalam baru mulai mendengkur, baru ada sleep apnea. Jadi bisa terjadi secara kuantitatif. Dia sedang berhenti nafas cuma 20 kali per jam. Udah banyak tuh ya. Tapi sekali berhenti oksigennya turun sampai di bawah 80%. Nah, ini kan bahaya. Gitu, dan ya itulah kejadiannya saat tidur. Si penderita nggak sadar. Biasanya yang tahu pasangan. Nah, itu. Berarti ini menandakan pasangan harus lebih care dan peduli sama pasangannya untuk mengetahui kalau pasangannya ini ada keluhan atau gangguan sleep apnea gitu ya, Dok ya. Oke, nanti di segmen terakhir kita akan membahas tips apa yang mudah dilakukan di rumah supaya tidur kita lebih berkualitas dan tidak mendengkur gitu ya, Dok ya. Baik pemirsa, bagi Anda yang memiliki pertanyaan, Anda bisa menghubungi kami di nomor 0212903264 atau di Instagram kami di @bincangsati.tv. Kami akan segera kembali. Baik, Anda masih bersama kami di Bincang Sati, masih bersama dengan Dr. Andreas Prasaja RPSGT, spesialis kesehatan tidur dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kemayoran. Dok, di segmen terakhir ini kita akan membahas beberapa tips yang bisa kita lakukan agar membuat kita tidak mendengkur lagi dan kualitas tidur kita meningkat gitu ya, Dok ya. Kita lihat yang pertama, Dok. Atur jadwal jam tidur. Nah, tidur yang berkualitas itu ternyata harus punya pola tidur jam-jam yang khusus. Dan berapa lama idealnya ini, Dok? Orang dewasa itu idealnya 7 sampai 9 jam. 7 sampai 9 jam. Perlu dicatat, 7 jam itu minimal. Jadi jangan targetkan 7. Oke. Untuk case by case aja gitu ya. Nah, targetkanlah di 8 jam. Sehingga kita akan bisa mendapatkan durasi tidur yang cukup. Kalau durasi tidur kita cukup, niscaya resiko mendengkur juga akan berkurang. Karena kita tahu orang yang kecapean gitu kan jadi ngorok. Kenapa? Karena tidurnya dalam. Nah, kalau utang tidurnya banyak ya banyak tidur dalamnya dulu kan. Gitu. Oke. Itu 7 sampai 9 jam itu jam idealnya ketika mungkin malamnya agak kurang gitu ya, Dok ya. Itu agak mundur ke belakang nggak apa-apa, yang penting totalnya. Nggak apa-apa, yang penting totalnya bisa baik. Bisa antara 7 sampai 9 jam. Gitu. Tapi tidur siang nggak dihitung ya. Nah, nanti juga mungkin kita akan bahas tentang tidur siangnya juga. Kita lihat yang nomor 2. Hindari alkohol, nikotin, kafein. Ini yang tadi dokter sebut. Bentar-bentar GoFood, kopi. Bentar-bentar GoFood, kopi. Itu untuk menutupi kantuknya aja, tapi akhirnya kayak jadi dirapel gitu nggak sih, Dok? Gini, kafein itu kan bekerja di otak sekitar 9 sampai 15 jam. Kita ambil rata-rata 12 jam lah ya. Nah, kalau kita ngopi sore-sore karena ngantuk padahal masih mesti kerja gitu. Work from home kan sekarang berantakan nih jam kerjanya. Semua malah 24 jam Nah, lanjut lagi, waduh ngantuk mesti minum kopi. Nah, akhirnya malam nggak bisa tidur. Nah, kaitan dengan kafein juga harus hati-hati.
Ya, ada satu penelitian yang mengatakan bahwa kalau minum kopi lebih dari 6 cangkir tuh bahaya buat jantung. Nah, kalau dari kami, kita harus lihat lagi. Kenapa juga dia bisa minum 6 cangkir kan? Jangan-jangan ngantuk kan, hypersomnia. Nah, kemudian alkohol. Alkohol akan mempercepat sleep onset, mulai tidurnya itu akan cepat. Tapi kualitas akan buruk. Dan otot-otot ini akan semakin melemah sehingga semakin mendengkur, semakin bahaya untuk sleep apnea. Nah, kalau merokok bahayanya apa? Asap yang dihirup itu suhunya bisa sampai 200 derajat Celcius. Panas sekali. Sehingga semua mukosa semua di saluran nafas ini kan jadi terbakar. Jadi meradang, jadi bengkak semua, ya makin sempit lagi. Makin bahaya. Aduh tuh ya, bagi Anda pemirsa yang alkohol, merokok, nikotin, kafein, ini jadi alarm nih ya. Kalau Anda sayang tubuh Anda, sayang kesehatan, tolong kurangi atau mungkin jangan gitu ya. Oke, lanjut dok. Batasi waktu tidur siang. Tidur siang boleh atau tidak dan berapa lama idealnya dok? Ini kok ada batasi gitu? Gini, kalau memang ada kesempatannya sih saya bebas-bebas saja silahkan. Nah, tetapi harus tahu bahwa orang dewasa itu cuma bisa tidur siang kira-kira 15 sampai setengah jam. Kalau bisa lebih berarti Anda ngantukan. Ada yang salah nih. Antara kualitas tidurnya atau durasinya malamnya kurang. Gitu. Jadi sebenarnya sih bukannya membatasi, tetapi perhatikan saja Anda sampai butuh berapa waktu sih tidur siang. Ya tentu saja dengan adanya tidur siang akan lebih baik daripada enggak. Enggak sama sekali ya. Tapi kalau misal malamnya kurang, misalkan tadi 7 sampai 8 sampai 9. Misal malamnya kebetulan cuma 5 gitu karena satu dan lain hal 5. Terus sisanya itu di siang boleh. Silahkan sebisanya tidur siang. Tapi ya itu tadi, kalau kita tidur siang itu siklusnya akan berbeda dengan di malam hari. Kalau di malam hari satu siklus yang sedang, dalam, mimpi tercapai dalam waktu 2 jam, tidur siang 15 menit udah satu siklus. Justru lebih cepat ya? Lebih cepat. Ya kita untuk kesehatan tentu yang penting yang malam. Gitu. Nah, dari sini juga ada mitos bahwa tidur itu yang penting kualitasnya. Kuantitasnya nggak penting, karena saya kalau tidur setengah jam bangun udah seger kok. Ya kalau siang, malam ya nggak bisa. Nggak bisa ya, tetap durasi ya kalau malam ya dok ya. Oke. Kita lanjut. Batasi beraktivitas di tempat tidur, ini juga bisa mengganggu kualitas tidur dok? Nah, ini dia. Pasien saya sekarang banyak banget. Kenapa? Karena WFH kali dok. Nah, work from home. Ya kan kita biasanya ada iramanya. Pagi keluar rumah, pergi bekerja, aktivitas di luar, sore pulang. Nah, ini sepanjang hari di rumah, lingkungannya ini lagi, pencahayaannya ini lagi, apalagi yang cilaka apa? Di kamar tidur, di tempat tidur terus. Udah PW deh. Nah, akibatnya bawah sadarnya ini akan mengasosiasikan ini lingkungan untuk aktivitas, bukan untuk tidur. Kacau jadinya. Jadi kacau ya, kebolak-balik ya. Jadi harus dibatasi aktivitas di tempat tidur ya untuk istirahat. Kalau mau kerja ya di tempat kerja gitu ya. Persis. Ada ruangan-ruangan khusus. Terakhir dok, olahraga teratur. Ternyata olahraga teratur juga baik untuk kesehatan tidur. Persis. Nah, jadi ada penelitian terakhir nih baru 2019 akhir ya, yang menyatakan bahwa orang yang rajin olahraga akan menurun resiko untuk sleep apneanya. Jadi mendengkur juga bisa diturunkan dengan rajin berolahraga, rajin bergerak. Tapi olahraga juga nggak perlu olahraga yang berat-berat kok. Ya, kayak di sini aja nih. Ke lantai 3, ke lantai 4 ya nggak usah pakai lift, naik tangga aja. Dari hal yang simpel aja ya? Dari hal-hal yang simpel, kita mulai banyak bergerak aja. Ya, di Indonesia ini gerak nih kayaknya langka ya. Sebentar naik mobil, sebentar naik mobil. Kalau ada lift kenapa harus naik tangga? Nah, padahal ini penting buat badan kita. Itu bisa mengurangi mendengkur. Oke. Dari hal yang simpel kayak di kantor aja gitu ya. Kemungkinan ketika WFH dan WFO gitu ya, ya bisalah naik tangga dulu sebentar gitu ya, daripada kita juga imunnya menurun karena kualitas tidurnya tidak baik. Di pagi hari gitu ada olahraga. Kalau yang memang seperti saya katakan banyak pendengkur yang banyak kencing di malam hari, ini kan beresiko untuk serangan jantung karena jantungnya kerja keras saat tidur.
mulailah dengan yang sederhana, Ya, yang jalan olahraga kaki simpel. di Oke, di sekeliling sekitar rumah. ya, nggak usah jauh-jauh. Ya, nggak usah Oke. yang berat-berat lah. Oke, terima kasih Dokter Andreas hari ini Terima sudah kasih. berbagi bersama kami di Bincang Sehat. Sebenarnya masih banyak yang mau kita bahas, tapi waktu juga yang membatasi kita gitu ya Dok ya. Semoga kita doakan pandemi segera usai dan tidur kita berkualitas. Terima kasih Dokter Andreas. Terima Sehat-sehat kasih. terus dan salam untuk keluarga di rumah. Baik pemirsa, bagi Anda yang memiliki kritik dan saran, Anda bisa menghubungi kami di nomor 0889 8100 5000 atau Anda bisa follow media sosial kami di @bincangsehat.tv. Saya Raden Madlias pamit, sampai